Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Salatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin. Nabiyina Rasulina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa dhurriyyatihi ila yaumiddin. Raditu billahi wa rabba bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasulah. Bismillahilladzi la yadurru ma ismihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas samiul alim. Bismillahilladzi la yadurru ma ismihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas samiul alim. Bismillahilladzi la yadurru ma ismihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas samiul alim. Allahumma asbahna ala kalimatil ikhlas, asbahna ala fitratil Islam, asbahna ala dini nabina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala millati abina Ibrahim hanifa muslima wa makana minal musyrikin. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian, bagi menzahirkan kesyukuran kita kepada Allah Subhanahu wa taala atas segala kurnia yang Ia anugerahkan kepada kita, marilah kita ucapkan kalimah hamdalah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Untuk menzahirkan cinta kita dan taat setia kita pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, marilah kita sampaikan salawat dan salam yang sempurna buat baginda. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Assalamu alayka ya Rasulullah. Assalamu alayka ya Nabiyallah. Bagi memberkati kajian kita pagi hari ini, mari kita ikhlaskan niat kita masing-masing dan kita mulakan kajian kita dengan bacaan basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. InsyaAllah kita akan teruskan siri tadabbur kita suratul Furqan. Minggu lepas kita telah pelajari sama ayat yang ke-59. Ayat ini paling tidak mengandungi dua maklumat yang Allah berikan pada kita. Maklumat yang pertama perlu kita fikirkan dengan
mengoptimumkan, menggunakan kecerdasan IQ kita, yakni ketika Allah memberitahu kita bahawa dialah yang mencipta beberapa langit dan bumi dalam 6 masa. Allah memberitahu kita dia cipta bumi langit dalam 6 ayam. Maklumat ini, yakni Allah suruh kita fikirkan menggunakan kecerdasan akal fikiran kita. Allah suruh kita mengkajinya dengan menggunakan kecerdasan IQ kita. Karena memang ini makanan akal, makanan otak. Jadi tak kiralah mukmin atau muslim diperintah oleh Allah untuk mengkajinya. Apa yang dimaksudkan penciptaan langit dan bumi selama 6 ayam itu, 6 period, 6 fasa. Bermakna bumi langit dari sini tidak dicipta dengan sekaligus wujud secara magik, umpamanya kun kemudian menjadi ada. Tidak hanya dengan begitu secara magik, dengan zam-zam ala kazam kemudian wujud, tak, atau bim salah bim apa tak. Ini kajian saintifik. Jadi Allah suruh hambanya untuk buat kajian secara ilmiah, secara saintifik, secara logik, ya istilahnya buat studi yang bersifat empirik. Maklumat kedua, yakni tsummastawa 'alal arsy. Kemudian dia istiwa di atas aras. Ini maklumat yang kedua ini Allah suruh kita mengimaninya. Ini makanan iman. Karena nampaknya secerdas apapun IQ yang Allah berikan kepada manusia tidak mampu mengetahui dengan sebenar-benarnya apa yang dimaksud oleh Allah. Allah beristiwa di atas arash. Sebab itu hari ini ulama dahulu sekarang sentiasa berbeda-beda apa makna istiwa, bersemayam atau apa. Ini kata itu ada. Ya memang ini bukan makanan akal, ini makanan iman. Tapi sayangnya sesetengah orang Islam tentang yang kedua, yakni tsumastawal 'alal arsy, itu dikaji secara logik, secara ini dan berleleh yang tak ada penamatnya. Sementara yang maklumat pertama, penciptaan langit dan bumi selama 6 fasa itu tak dikaji pula. Wah, itu yang Allah suruh kita mengkaji secara saintifik. Bukan yang kedua, sehingga debat sana debat sini. Kadang-kadang kita pun bingung. Orang dahulu pun tak sepakat tentang yang kedua itu, karena yang kedua itu kaitannya dengan iman. Coba jamaah kalau jamaah coba nak mengkaji berdasarkan fakta-fakta ilmiah, haqaiq ilmiah, katalah berkata scientific fact umpamanya tentang alam kubur, bolehkah? Tolong buat kajian secara ilmiah berdasarkan scientific facts tentang alam kubur. Macam mana agaknya? Iyalah mungkin dengan kajian yang paling mendalam, mungkin ada makmal khas untuk mengkaji alam kubur.
Ya itu tidak, itu memang bukan makanan fikiran kita. Itu makanan iman. Gitulah. Itu iman. Jadi ajaran-ajaran agama yang berkaitan dengan perkara-perkara seperti ini, ya imanlah hendaklah dikedepankan. Sudah amantu billah, sudah. Adapun yang berkaitan dengan penciptaan yang Allah suruh perhatikan, itu kita kajilah. Kita kaji. Baik. Kalau kita baca Al-Quran contohnya, afala yanzuruna ilal ibili kaifa khuliqat. Tidakkah mereka manusia memperhatikan bagaimana unta dicipta? Ayat itu Allah suruh kita memikirkannya atau Allah suruh kita mengimaninya? Memikirkan atau mengimani? Ya, mengimani tapi kena difikir dahulu. Itu. Jangan bila Allah kata tidakkah mereka perhatikan bagaimana unta diciptakan, Allah suruh fikir tu. Tiba-tiba kita, ya Allah tak payah fikir, pening aku iman aja lah, ya Allah pasti betul lah. Apa yang kau kata kami percaya, ya Allah tak payahlah kami pening. Bukan begitu. Wa ilas samai kaifa rufi'at. Tidakkah mereka perhatikan bagaimana langit ditinggikan atau dijauhkan? Lalu kita kata, ya Allah amantu billah, amantu iman, ya Allah aku tak ragu, pasti engkau benar. Bukan begitu sikap kita. Kalau kita menghabiskan itu seakan-akan nanti Allah kata, bukan itu yang aku mau daripada kamu, aku suruh kamu fikir. Hang fikir dululah, macam tu. Hang fikir dulu. Memanglah apa yang aku sampaikan ini pasti benar dan kamu kena yakin. Tapi aku mau keyakinan kamu berdasarkan ilmu. Itulah. Lainlah kalau Allah berfirman umpamanya dalam Quran kan, dalam hadis Nabi maklumat, dalam neraka kekal, hidup takkan mati. Dalam surga hidup takkan mati. Di surga makan tiap saat, tiap masa apa yang dia suka. Tapi tak ada toilet. Nah itu kita suruh fikirkan, suruh iman. Itu sudah aman tu, sudah selesai. Kemudian tidur, tak payah berdebatkan. Ini tajuk perdebatan ilmiah tentang makan tapi tak ada toilet. Ya sia-sialah itu, habiskan boreh aja. Quran macam tu lah. Ayat yang suruh kita fikir, ya fikirkan, kaji. Ini Allah suruh fikirkan bagaimana bukit ditinggikan. Dia kata amantu billah, ya Allah alhamdulillah. Saya tak nak pening-pening, ya Allah. Pening tau kalau fikir apa manfaat. Jadi dalam ayat 59 tu ada dua tu. Bagian pertama Allah suruh kita fikirkan, memanfaatkan nikmat akal, memanfaatkan kecerdasan intelektual. Sementara bagian kedua, yakni tumastawa alal arsh, itu Allah suruh kita mengimani. Sudah amantu billah. Macam mana Allah istiwa? Ada dengan istiwa itu maknanya bersemayam. Maknanya Allah tu tidak bertempat. Maknanya ya poning lah ya mas sekalian. Ulama dahulu pun tak sekata. Tak sekata. Tak kiralah sama ada yang beri maklumat yang pertama atau yang kedua, yang pasti Allah kata Ar-Rahman. Yang cipta bumi langit dan isinya 6 hari itu Ar-Rahman. Yang istiwa di atas aras itu pun Ar-Rahman. Sudah. Kemudian ayat ke-60, ini sambungan dia. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa idza qila lahum usjudu lirrahmani qalu wa marrahman. Qalu wa marrahmanu anasjudu lima ta'muruna wa zadahum nufura. Wa idza dan apabila qila telah dikatakan lahum bagi mereka kafir masa itu,
Usjudu, sujudlah kamu lirrahmani, bagi ar-Rahman. Qalu, mereka berkata, wa marrahman. Apa itu Rahman? Bukan man Rahman, marrahman. Nanti ada penjelasan ni. Anasjudu, patutkah, adakah kami hendak sujud lima ta'muruna, kepada apa yang engkau perintahkan kami untuk sujud. Wazadahum nufura, dan telah menambahkan ia perintah untuk sujud itu, dan menambahkan ia akan mereka yang disuruh nufuran, lari menjauh. Itu terjemahan harfiahnya. Apabila Nabi Muhammad perintahkan kafir Quraisy, khasnya pada masa turunnya ayat ini, dan ini berlaku hingga kiamat, bila mereka disuruh untuk sujud, mengabdikan diri hanya kepada Ar-Rahman, Allah Subhanahu Wa Taala lah maksudnya. Apa kata mereka? Mar-Rahman. Apa itu Rahman? Kami tak kenal itu Rahman. Dan perintah Allah melalui nabinya pada mereka untuk mereka sujud pada Ar-Rahman satu-satunya ini, bukan membuat mereka makin dekat pada Allah, bukan menggerakkan mereka, hati mereka untuk sujud pada Allah, tapi malah menambahkan mereka makin nufura, lari menjauh, bukan mendekat. Bukan mendekat. Baik, pertama yang saya sampaikan, kesimpulan ringkas saja, yakni kalimah Ar-Rahman yang disampaikan, bukan dari segi maknanya, tapi dari segi penggunaannya dalam Al-Quran. Jamaah sekalian, di dalam Al-Quran ini, hanya ada 2 kalimat sahaja. Kalimat ya, bahasa Melayu kalimat ni jumlah ke perkataan? Perkataan ya, word. Kalimat bahasa word ya. Kalau jumlah ayat, sentence. Oh ya. Di dalam Al-Quran hanya ada 2 kalimat. Baik, gunakan bahasa yang lebih halus. Dalam Al-Quran hanya ada 2 kosakata. Wah, itu lagi bingung memahami. Yang menunjukkan bagi zat yang berhak disembah. Saya ulangi, Al-Quran hanya menggunakan 2 perkataan bagi merujuk kepada zat yang berhak disembah. 2 kata itu, yakni 1 perkataan Allah, kedua perkataan Ar-Rahman. Ini dari segi penggunaannya. Sebab itu bila Allah suruh kita menyembah, perintah sembah, perintah sujud, perintah doa, pasti hanya menggunakan 2 ini. Contohnya dalam surah An-Najmi. Coba surah An-Najmi ayat 62 contohnya. Surah An-Najmi ayat 62. Ini saya tidak jelaskan makna Ar-Rahman ya, saya beritahu yakni kalimat yang Allah gunakan untuk merujuk kepada zat yang berhak disembah. Dalam Quran hanya menggunakan 2 kalimat sahaja. 1 kalimah Allah, kedua kalimat Ar-Rahman. Iaitu bila Allah suruh hambanya untuk sujud ke, untuk beribadah ke, untuk berdoa ke, mana ibadah lah, mesti menggunakan salah satu dua ini. Surah An-Najm ayat 62. Mana ayat ke berapa tu ya?
62 mana ayat yang? Oh, kalau begitu senang. Ayat terakhir itu lagi senang. Fasjudu lillahi wa'budu. Tengok. Fasjudu, maka sujudlah kamu lillahi, kerana Allah, bagi Allah, untuk Allah, wa'budu, dan sembahlah, ibadahlah. Tengok, perintah sujud, perintah ibadah, Allah kata lillah, lillah, lillah. Bermakna kalimah Allah digunakan dalam Al-Quran untuk merujuk pada zat yang berhak disembah. Perintah sujud lillah, perintah sujud ibadah lillah. Dan contoh yang kedua, ayat yang sedang kita pelajari. Apa yang kita pelajari ini? Wa idza qila lahum musjudu itu yang kedua, Furqan ayat 60 ni. Dan apabila dikatakan pada usjudu lirrahman, sujudlah kepada Ar-Rahman. Tadi usjudu lillah, sujudlah kepada Ar-Rahman. Kalam kedua. Nah, yang dalam satu ayat menghimpunkan dua-dua kalimah ini. Kalimah Allah pun ada, kalimah Ar-Rahman pun ada, dalam perintah beribadah pada Allah. Ibadah pada Allah itu maknanya menyembah, sujud, apa lagi? Berdoa. Berdoa ini ibadah ke bukan? Doa, doa. Oh, bahkan doa wal ibadah kata Nabi. Ya. Lihat yang ketiga, surah Al-Isra ayat 110. 110. Al-Isra 110. Qul id'u Allah aw id'u Rahman ila akhir ayat. Saya baca itu saja. Qul id'u Allah aw id'u Rahman. Kul, katakanlah, ud'u, berdoalah kamu, Allah, kepada Allah, atau ud'u, berdoalah kamu, Ar-Rahman. Tengok. Jadi bila Allah suruh kita menyembah, perintah menyembah, perintah sujud, perintah doa, dan Al-Quran hanya menggunakan dua ini saja. Sama ada kepada Allah atau pada Baik. Ar-Rahim nama Allah ke bukan? Betul? Tapi dalam Quran tidak ada usjudu lirrahim, tak ada. Nama Allah Al-Aziz, tapi dalam Quran tidak ada u'budu Al-Aziz, tak ada. Nama Allah Al-Latif, tapi dalam Quran tak ada ud'u Al-Latif, tak ada. Jadi perintah ibadah, perintah menyembah hanya gunakan dua ini. Bermakna kalimah Allah dan kalimah Ar-Rahman, penggunaannya dalam Al-Quran, kedua kalimah ini merujuk pada zat yang apa tadi? Berhak disembah. Faham ya? Jadi penggunaannya sama kedua itu. Yang lain tidak ada. Bukan maknanya kita tak boleh panggil ya Rahman, ya Rahim. Bukan begitu maksudnya. Boleh ya Rahman, boleh. Ya Hakim, ya Latif, boleh. Yang saya maksudkan, bila Allah suruh kita menyembah, u'budu. Bila Allah suruh kita sujud, usjudu. Bila Allah suruh kita berdoa, ud'u. Pasti objeknya, kalau bukan kalimah Allah, yakni kalimah Ar-Rahman. Sehingga bolehlah disimpulkan, hanya dua kalimat ini sahajalah yang digunakan oleh Al-Quran untuk merujuk pada zat yang berhak disembah. Jadi kalau ditanya, awak sembah siapa? Sembah Allah. Betul.
Awak sujud pada siapa? Saya sujud pada Ar-Rahman. Betul. Gitulah. Awak minta pada siapa? Saya minta pada Allah, saya minta pada Ar-Rahman. Betul. Ini maksudnya. Gunakan itu, ya. Baik, itu yang pertama. Kemudian yang kedua yang saya ingin sampaikan dari ayat ini tafsir kalimatnya dahulu ya, atau sebenarnya yakni tafsirul kalimat, tafsir kalimat-kalimat yang ada dalam ayat ini. Kedua yakni kalimat sujud. Di situ ada perintah sujud kan? Usjudu, sujudlah, sujudlah. Ya mas sekalian, kalimah sujud dan pecahannya sama ada fi'il ke, past tense ke, sama ada mudhari' ke, present tense ke, atau bentuk amar ke, atau bentuk isim ke. Kalimah sujud dan pecahannya, sajada ke, yasjudu ke, sujud ke, sajidin ke, sajidun ke, sajedah ke, macam itulah maksud saya. Diulang-ulang dalam Al-Quran sebanyak 92 kali. Banyak tu. Kalimah sajadah dan pecahnya wa mustaqatuha dalam bahasa Arab. Diulang-ulang sebanyak 92 kali. Pengulangan sebanyak 92 kali ini jemaah sekalian, ya, perintah sujud atau mereka Allah perintah tentang sujud itu dibagi menjadi dua sahaja. Dibagi dua sahaja maksudnya. Jadi boleh dikatakan as-sujudu nau'ani. Apa maknanya? As-sujudu nau'ani. Sujud itu ada dua apa? Dua jenis lah, dua macam lah. Ya. Satu, yang pertama, namanya sujudun ikhtiyariyun. Sujudun ikhtiyariyun. Yang kedua, ini daripada segi jenisnya ya, nanti ada jenis yang lain pula dari satu asing. Kedua, sujudun ittirariyun. Ittirariyun, tirariyun. Atau sujudun taskhiriyun. Taskhiriyun, taskhiriyun. Sujud 92 ada dua kategori. Satu namanya sujud ikhtiyari. Ikhtiyari mana sujud pilihan. Maknanya yang melakukan sujud atau yang disuruh untuk sujud oleh Allah diberi pilihan sama ada nak sujud atau tak nak. Itu namanya sujud ikhtiyari. Allah suruh sujud, lalu yang disuruh sujud itu oleh Allah diberi pilihan. Kamu boleh sujud, buat apa yang aku suruh, kamu boleh tak sujud. Tapi kalau kamu sujud, ini balasannya. Bila kamu tak sujud, ini balasannya. Itu nama sujud ikhtiyariyun. Sujud ikhtiyariyun. Contohnya dalam ayat yang kita baca tadilah, termasuklah ayat yang sedang kita pelajari inilah. Dalam surah An-Najm tadi, ayat 62 tadi, ayat terakhir tadi macam mana? Fasjudu lillahi wa'budu. Sujudlah kamu bagi Allah dan sembahlah olehmu. Allah perintahkan manusia untuk sujud. Sujud yang Allah perintahkan pada manusia ini adalah sujud ikhtiyari.
Manusia diberi kebebasan, mau sujud sila, tak nak sujud pun silakan. Tetapi Allah dah beritahu, bila kamu sujud, ini balasannya. Bila tak nak sujud, ini akibatnya. Faham ya? Ini namanya sujud ikhtiyariyun. Nah, ini ada rekodnya lah ni. Malaikat rekodkan. Oh, orang ni Allah perintahkan sujud, lalu dia boleh sujud. Oh, boleh. Oh, Allah sujud, dia tak nak sujud, direkodkan. Lalu ada pertanggungjawaban kelak pada hari kiamat. Ada pertanyaan, ada soalan. Nah, itu banyak sekali ya. Usjudu, ayat yang sedang kita pelajari ini, usjudu lirrahman wa idza qala usjudu lirrahman, dan apabila dikatakan manusia usjudu lirrahman, sujudlah kepada Rahman. Sujud mana ni? Ini sujud yang mana ni? Ikhtiyariyun. Ya. Dan banyak sekali dalam Quran yang seperti ini ya. Banyak sekali. Yang kedua namanya sujud ittirariyun. Ittirariyun atau sujud taskhiriyun. Sujud taskhiri atau sujud ittirari, yakni sujud yang dipaksa atau terpaksa. Lebih tepatnya dipaksakan. Maknanya makhluk yang diperintah oleh Allah untuk sujud itu tidak ada pilihan, mesti sujud. Mesti sujud, tidak ada pilihan sama sekali. Karena memang dah diprogramkan oleh Allah untuk sujud. Ini namanya sujud ikhtiyari. Ikhtiyari. Lihat firman Allah Subhanahu wa taala di dalam surah An-Nahl. An-Nahl ayat yang ke-48. Nahlun ke nakhlun? Ayat 48. Nahlun ke nakhlun? Kha atau ha? Ha. Betul? Nahlun. Ha? Hak pedas. Kalau nakhlun apa beza ke makna dia? Kalau nahlun itu apa namanya? Nahlun pakai hak. Maknanya bi. Kalau nakhlun pakai kha ada mata, ha ada mata satu di atas. Dia ada mata, ada tongcai dua, ada mata satu. Kurma. Kalau nakhlun itu tamar, nahlun itu lebah. Jadi jangan salah baca. Surah apa? Surah Nahl. Apa dah Nahl pula? Itu surah Bila. Baik, di dalam ayat 48 surah Lebah Allah berfirman, awalam yarau ila ma khalaqallahu min syai'. Tidakkah mereka telah memperhatikan, telah melihat kepada sesuatu yang Allah telah ciptakan. Yatafay, contoh pokok, tengok gunung, inilah namanya. Yatafayya'u zilaluhu 'anil yamini wasyama'il. Bayang-bayang benda tadi, katalah ada pokok. Apa yang Allah suruh kita, tidakkah mereka melihat memberikan pokok, katalah. Pokok itu yatafayya. Yatafayya itu maknanya condong. Zilaluhu, dia punya bayang dia kadang condong anil yamin, ke sebelah kanan, wasyama'il, ke sebelah
Pernah tengok bayang-bayang condong kanan condong kiri? Sekaranglah katalah, tengoklah keluar itu ada pokok kelapa, insyaAllah bayang-bayang dia mesti mengarah ke barat. Maklum matahari sedang di timur. Nanti bila matahari seakan-akan bergerak, sebenarnya bumi yang berotasi berada di atas kepala kita, bayang pokok kelapa tadi dah makin pendek kan. Bila matahari turun ke barat, bayang-bayang pokok itu memanjang. Itu maksudnya. Tidakkah mereka memperhatikan kepada apa yang aku cipta, kata Allah. Bayang-bayang mereka itu condong ke kanan, condong ke kiri. Begitulah. Mereka condong kanan, condong kiri itu sujadan lillah. Apa tu? Dalam keadaan sujud kepada Allah wahum dakhirun. Dalam keadaan mereka tunduk hina. Baik, kalau begitu pergeraknya bayang-bayang, pagi ke arah barat, petang ke arah timur, sentiasa memanjang, memendek, panjang pendek. Itu yang Allah masukkan sujud. Jadi sujudnya bayang-bayang ni sujud apa ni? Ittirari atau taskhiri. Pasti tak bolehlah ada pokok kelapa pagi hari seperti ini lalu bayang-bayang dia mengarah matahari. Tak mungkin. Mana mungkin? Dia mesti dan itu dah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi sujud ittirari, sujud yang dipaksa, sujud yang terpaksa, dan sujud seperti ini jamaah sekalian tidak ada rekod. Maksudnya pokok dan bayang itu tidak ada pertanyaan di akhirat. Tak ada hisab. Ya, tak ada hisab. Tak ada pokok nanti kenapa kamu dahulu ni? Kenapa kamu degil? Tak ada, mana ada. Patuh sepatuh-patuhnya. Patuh sepatuh-patuhnya. Baik. Kemudian kalau Allah berfirman, katalah dalam surah Ar-Rahman ayat 6, wan najmu wasyajaru yasjudan. Surah Ar-Rahman ayat 6, wan najmu wasyajaru yasjudan. Surah Ar-Rahman lah ya. Saya yakin surah Ar-Rahman sudah hafal. Saya yakin sudah hafal karena separuh ayat surahnya sudah dihafal. Jadi sepatutnya senang kan? Kan separuh dah hafal dah. Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Dalam ayat yang ke-6 tu Allah berfirman wan najmu wasyajaru yasjudan. Dan apa itu terjemahannya? Dan tumbuh-tumbuhan dan pokok kedua-duanya sujud. Sujudnya macam mana? Sujud pokok ni macam mana? Sujudnya rumput, sujudnya tembikai, sujudnya petai. Inilah sujud taskhiri atau ittirari. Baik, sekarang tolong dalam ayat ini, pertanyaan saya satu lagi, dalam ayat An-Nahl lagi, baris An-Nahl ayat yang ke 49. An-Nahl ayat 49, tadi 48. Walillahi yasjudu ma fis samawati wa ma fil ard. An-Nahl 49.
Walillahi, dan bagi Allah, kerana Allah yasjudu, sujud, sentiasa sujud, ma apa yang fis samawati, di beberapa langit, wa ma fil ard, dan apa yang di bumi. Baik, sujudnya benda yang di langit dan sujudnya benda yang di bumi bagi Allah sujud apa? Ini sujud apa ni? Tirari atau khiri. Sekarang min dabatin wal malaikatu wa hum la yastakbirun, daripada pelbagai binatang melata, dan para malaikat pun sujud juga, wa hum la yastakbirun, dan mereka tidak sombong. Baik, sujudnya malaikat. Sujud mana? Malaikat pun sujud, kata Allah. Sujud malaikat jenis mana? Ittirari atau ikhtiari? Ikhtiari atau ittirari? Ikhtiari atau ikhtirari? Ikhtiar. Ittirar. Tashir. Maknanya malaikat sujud pada Allah pilihan mereka, atau mereka tidak diberi pilihan untuk tidak sujud? Tak ada. Sebab itu sujudnya malaikat, ketaatan malaikat pada Allah ni tak dapat balasan surga. Sebab itu tak payah iri dengan malaikat, rugi. Malaikat ini makhluk yang taat, yang patuh, tapi tak layak masuk surga. Apa pasal? Apa pasal? Sebab baiknya malaikat, sujudnya malaikat, taatnya malaikat ini bukan pilihan mereka. Mereka telah diprogramkan oleh Allah untuk sujud. Berbeza dengan manusia. Allah suruh manusia sujud, lalu Allah beri pilihan, mau sujud silakan, nanti aku bagi surga. Kalau tak nak sujud silakan, nanti masuk neraka. Jadi kita lebih bertuah jadi manusia daripada malaikat. Malaikat ni ibadah tak renti-renti. Ibadah aja, patuh aja, tapi tak layak masuk surga. Jadi nanti jika di surga itu ramai malaikat, itu bukan karena balasan yang Allah berikan buat mereka. Mereka ramai di surga nanti ramai malaikat karena mereka sedang bertugas menjadi pelayan kita. Kita jadi tuan rumah, malaikat bertamu. Di neraka pun ramai malaikat, bukan karena mereka disiksa, sebab di dunia dahulu degil, bertugas. Di dunia pun bertugas, di akhirat pun tugas. Malaikat ini tak pernah cuti, tapi tak dapat upah. Manusia bekerja, ya bekerja sekejap, tapi pensiunnya kekal. Tengok, ya suruh bekerja jadi orang baik di dunia hanya beberapa tahun. Bila ketaatannya, ibadahnya diterima, pensiun masuk surga kekal. Bayangkan, jadi pensiunnya lebih lama daripada bekerjanya. Kalau dunia kerjanya lama, pensiunnya sekejap. Berapa lama kerja untuk dapat pensiun? Khidmat berapa lama? Ya, tu hingga umur berapa tu? 55 ya? 55 ya? Wah, 55. Katalah atau 60. 60 tahun baru pensiun. Tengok. Menikmati pensiun 2 bulan. Tak, sebab itu dah meninggal. Kadang-kadang kerja rajin. Nawa itu nanti biar senang bila pensiun. Belum sebab pensiun dah kolu. Itu dunia. Untuk akhirat tidak ada yang rugi. Jadi orang baik di sini, baik sananya baik, diterima oleh Allah. Nanti bila meninggal pensiun lah, dah tak lagi beramal, tak lagi buat itu, buat ini, dan pensiunnya pula surga kekal abadi. Sepatutnya itu yang dikejar-kejar, yang tak boleh kita penat. Baik, tahu ya. Jadi ini sujud.
Pembagian sujud dari aspek sujud ada pilihan atau tak ada pilihan. Sekarang bagian yang kedua. Jenis yang kedua. Ini bagian pertama ni. Sujud ada dua juga. Ini bagian pertama. A lah. Boleh dibagi sujud ikhtiari dan boleh dibagi dengan sujud id. Sekarang bagian B. Ada dua juga. Pertama namanya sujud ibadah. Yang kedua namanya sujud ta'zim atau ikram atau tahiyyat. Yang kedua, bagian kedua, sujud ada dua, tapi dari pembagian aspek yang lain. Satu namanya sujud ibadah, kedua namanya sujud ta'zim atau sujud ikram atau sujud tahiyyat. Sujud ibadah yakni sujud yang bermaksud ibadah lah. Taat, patuh, merasa hina, sami'na wa ata'na, dan seterusnya merasa hina di hadapan zat yang ia sujud kepadanya, merasa lemah di hadapan kekuatan zat yang ia sujud kepadanya. Dan sujud ibadah ini hanya boleh dilakukan kepada Allah sahaja. Contohnya ayat-ayat yang kita pelajari tadi, usjudu lirrahman. Ini namanya sujud ibadah. Usjudu lillah, sujud ibadah. Ud'ullah, itu sujud ibadah. Sujud ibadah, yakni tunduk, patuh, merasa dirinya hina di hadapan Dia yang Maha Mulia, merasa dirinya lemah di hadapan Dia yang Maha Perkasa, merasa kotor di hadapannya yang Maha Suci, merasa dirinya kecil di hadapan Dia yang Maha Besar, bergantung harap sepenuhnya kepada Dia, takut kepada Dia, sayang pada Dia. Yang kita kata iyyaka na'budu itulah wa iyyaka nasta'in. Ini namanya sujud ibadah. Patuh, taat, tunduk, tak pernah kata tidak kepada Allah. Hanya sami'na wa ata'na. Suruh apa pun sami'na wa ata'na. Bak kata apa yang dilakukan oleh Nabi Ibrahim lah. Suruh sembelih anak satu-satunya pun sami'na wa ata'na. Itu namanya sujud ibadah. Lihat firman Allah Subhanahu wa taala di dalam surah Al-Insyiqaq. Contohnya surah Al-Insyiqaq saja saya carikan surah yang agak jarang, walaupun sebenarnya boleh cari surah yang mudah, ayat mudah, yang biasalah. Sebab kan jarang disebutkan insyiqaq. Kalau surah Ali Imran itu biasa sangat. Surah Yasin itu lusuh sangat. Lusuh. Insyiqaq itu baru apa nih ini syiqaq nih? Ayat 20 dan 21. Tengok ayat ini. Al-Insyiqaq 20 dan 21. Allah berfirman, "Fama lahum la yu'minun." Napalah tidak mereka, kenapalah mereka tidak beriman? Malah itu fa tu maka, ma campur lam itu mana kenapa? Ya, maka, ma campur lam itu maknanya kenapa? Hum mereka. Jadi fama lahum maka kenapa mereka, gitulah. Bukan fama maka apa yang lahum bagi mereka, bukan begitu. Ma campur lam tu dikira satu.
Jadi maka kenapalah mereka la yu'minun, mereka tidak beriman. Wa idza quri'a 'alaihimul qur'anu la yasjudun. Dan apabila dibacakan ke atas mereka Al-Quran, mereka tidak sujud. Pasal apalah mereka tak nak beriman? Dan bila dibaca Quran pula mereka tak sujud. Sujud apa di sini maksudnya agaknya? Sujud ibadah, maknanya taat, tunduk, merendahkan diri, al-khudu li ayatillah, iman kepadanya, beramal dengannya. Ini namanya sujud ibadah. Dan banyak lagi ya. Tadilah wasjudulillah. Dan yang kedua namanya sujud ta'zim. Contohnya yang lain cari sendiri. Sujud ta'zim. Ta'zim itu maknanya memuliakan, membesarkan, mengagungkan. Maksud mengagungkan ini yakni ikram, memuliakan. Atau juga disebut sujud tahiyat. Tahiyat maknanya menghormati. Tahiyat itu kan penghormatan. Jadi sujud hormat, bukan sujud menyembah, bukan sujud mengabdikan diri, bukan sujud menyembah, tapi sujud dalam arti kata menghormati, memuliakan, menghormati, apa namanya ya. Jemaah sekalian, bila ada orang besar, katalah orang besar masuk ke dewan besar, maklumlah ini orang VIP. Biasanya yang dah ada di majlis itu dipersilakan oleh MC untuk apa ya? Berdiri kan? Menyambut ketapan bla bla bla, berdiri. Berdiri itulah maknanya sujud takzim, sujud ikram. Jadi sujud di sini jangan diartikan meletakkan 7 anggota tubuh di atas tanah, bukan. Sujud dalam ini jangan kita fahami, jangan kita gambarkan kemudian macam sujud dalam solat, bukan. Contoh, bila Allah kata wa idza quri'a alimul qur'anu la yasjudun, bila dibacakan atas mereka Quran, mereka tidak sujud. Jangan kita fahami sujud maknanya alin hina, bukan. Sujud itu maknanya patuh, iman, taat, beramal, tidak meragui, itu makna sujud. Memanglah ada pengertian sujud, contohnya sujud dalam solat. Itu sujud yang kita meletakkan 7 anggota itulah. Itu sujud dalam solat. Dan itu termasuk sujud apa tu? Sujud ibadah atau sujud ikram tu? Sujud dalam solat. Sujud yang menjadi rukun, salah satu rukun solat, itu sujud ibadah atau sujud ikram? Ibadah. Sebab itu sujud dengan meletakkan 7 anggota badan di atas tanah, kita tidak boleh lakukan kecuali hanya untuk, tak boleh depan orang apa yang paling besar, tak boleh, syirik hukumnya. Karena sujud seperti ini, meletakkan itu hanya boleh dilakukan lillah. Jangankan sujud meletakkan 7 anggota di atas tanah, rukuk jemaah sekalian, rukuk tu hanya hanya membongkokkan kan, yang hanya 90 degrees tu kan, itu pun dilarang oleh agama kita lakukan kepada manusia. Ya, kalau sekarang itu boleh, mana ikram gitu. Tapi rukuk macam orang Jepun, tak boleh. Itu tak boleh dalam agama. Kalau dalam bahasa agamanya rukuk, kan Quran selalu kata ya, warka'u wasjudu, rukuklah dan sujudlah. Rukuk dengan posisi macam ini jemaah sekalian, itu yakni simbol penghormatan yang paling sempurna. Sementara sujud
Meletakkan 7 anggota di atas tanah itu simbol bagi ketaatan dan kehinaan diri yang paling sempurna. Sebab itu tidak boleh kita lakukan kecuali hanya untuk Allah. Jadi kalau orang jangan sampai itu ya, tunduk. Tak boleh itu. Islam larang. Ya. Ya. Boleh. Biarkan kalau askar macam ini. Boleh. Terpulang apakah protokol yang berlaku itu. Ya. Kan mungkin satu daerah untuk menghormati orang macam mana? Tunduk. Yang lain? Cara mati tabik. Lagi? Mini. Lagi? Dah, yang ini, yang apa ni? Ikram. Kalau memang itu peraturannya. Contoh. Katalah jamaah duduk dalam rumah, tengah hari, ya, nak rumah sendiri, ya mungkin sambil baring ke apa kat sofa, tu kat ruang tamu tu, sambil kipah. Ya maklum api tak ada. Kipah dah. Wow. Rumah sendiri kan? Tak ada. Tiba-tiba ada tetamu nak datang. Tekalah dobel sana, ting klong. Itu dah ketuk pintu. Nah, kemudian kita persilakan masuk. Agak-agak yang kita apa yang kita lakukan? Apa kita tetap baring sambil gitu? Agak-agak. Paling tak kita akan bangun, mungkin betulkan pakaian kita kan. Tahukah kita jemaah sekalian, kita bangun bangkit merubah pakaian, itulah namanya sujud ta'zim. Itulah mana sujud ta'zim tu. Tadi ada tetamu hormat, semua jemputan yang dah ada itu suruh berdiri. Itu namanya sujud ta'zim. Dan ini boleh dilakukan sesuailah dengan mungkin nilai yang berlaku dalam masyarakat itu. Dalam masyarakat itu. Kalau kita nak lalu depan orang yang lebih tua daripada kita, katalah anak, kita nak lalu depan orang tua yang duduk. Macam mana kita jalan? Sambil macam ni? Atau jalan ala askar? Kita tunduk kan? Sambil tunduk tangan pun. Nah itu namanya sujud ta'zim. Memuliakan, menghormati. Dan ini disuruh oleh agama. Saya beri satu contoh dalam Al-Quran. Lihat surah yang mudah dahulu, surah Al-Baqarah. Nah, kalau Al-Baqarah mudahlah. Tak payah poning-poning. Ayat 34. Ini popular sekali ayat ini. Al-Baqarah ayat 34. وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ أَبَى وَاسْتَكْبَرَ وَكَانَ مِنَ الْكَافِرِينَ. Wa'id, dan ingatlah tatkala qulna, kami Allah berfirman, lil malaikati, kepada para malaikat. Ini betul bahasa Melayu ni mubalawah sungguhlah. Malaikat tu jamak kan? Kalau seorang, kalau singular, malaikat ni plural. Kalau singular, malakun. Seorang malakun. Kalau ramai, malaikat. Tapi Melayu lebih kreatif, para malaikat. Tengok. Itu powerful bahasa dia. Dah malaikat pada para pula. Semua para malaikat, lagi. Jadi para jiran tetangga, itu bahasa apa coba? Jiran itu tetangga. Dan ingatlah ketika kami berfirman kepada malaikat, usjudu, sujudlah kamu wahai malaikat, kata Allah, li Adam, bagi Adam. Fasajadu, lalu mereka malaikat sujud. Illa iblis, tetapi iblis tidak sujud. Illa di situ namanya kalau dalam bahasa Arab
Arabica Grammatica, Arabic Grammar, namanya istisna munfasil. Jadi ada istisna, ada exception yang munfasil, ada yang muttasil. Kalau muttasil, ila terjemahnya kecuali. Kalau munfasil terjemahnya tetapi tidak. Karena di sini munfasil, itu tanya yang belajar bahasa Arab lah, jangan tanya saya tak tahu. Seluruh malaikat sujud, tetapi iblis tidak sujud. Itu terjemahannya, bukan kecuali. Namanya istisna munfasil, terpisah. Lalu semua malaikat sujud, tetapi iblis tidak sujud. Ia enggan dan dia menyombongkan diri. Dan adalah dia iblis itu daripada hamba-hamba Allah yang kufur. Baik. Allah perintahkan malaikat sujud kepada Adam. Ini sujud apa nih? Sujud ibadah atau sujud takzim nih? Takzim. Sebab tidak mungkin sujud ibadah hanya pada Allah. Sujud menghormati, sujud memuliakan. Kenapa? Kerana Adam walaupun makhluk, ya kalau dalam bahasa Melayu lah, terjemahan kampung, walaupun Adam ini yakni yang bungsu, ya bungsu lah. Sebab malaikat abang long. Makhluk Allah yang berakal, makhluk Allah yang Allah ciptakan yang berakal, pertama malaikat yang dicipta mula-mula. Kemudian yang kedua, makhluk kedua jin. Manusia yang bungsu. Jadi kita ini bungsu. Makhluk berakal lah. Makhluk yang berakal. Jangan campurkan dinosaur, tak masuk. Bayangkan, tiba yang bungsu pula baru dicipta, tapi Allah beri kelebihan. Masalah kelebihannya aja masih. Satu di antaranya wa 'allama Adamal asma'a kullaha. Betul? Allah ajar kepada Adam al asma' kullaha. Ringkas kata, Allah bagi Adam ilmu-ilmu yang Allah tak pernah berikan kepada siapapun, termasuk malaikat dan jin. Dengan ilmu itulah maknanya Adam diberikan kelebihan, keutamaan. Sebelumnya malaikat ni macam apa ya? Ya istilahnya macam merendahkan. Siapa gunakan ni ya? Jangan salah faham. Malaikat macam merendahkan, meremehkan. Ketika Allah bagi tahu yang Allah nak cipta khalifah, malaikat kan macam protes kan? Ya Allah, berapa lah kau nak cipta makhluk yang kerjanya berbunuh, bergaduh? Tak cukupkah engkau dengan kami, makhluk yang tak sujud? Allah kata, aku tahulah apa yang kau tak tahu. Jadi apa yang dikhawatirkan malaikat itu memang ada, tapi makhluk yang Allah nak cipta ini punya kelebihan yang malaikat tak ada. Contohnya ilmu. Nah, selepas Allah bagi ilmu kepada Adam dan malaikat nampak kelebihan yang Allah berikan kepada Adam, Allah perintahkan malaikat untuk sujud hormat, bukan sujud menyembah. Nah, sekarang kau hormati, dia lebih pandai, dia lebih menguasai pelbagai ilmu daripada. Ya, malaikat memang tak perlu ilmu ini. Al asma' kullaha, malaikat tak perlu, karena tidak dilantik menjadi khalifah. Nah, bila malaikat disuruh sujud dan malaikat sujud, itu sujud yang inilah takzim. Jangan diartikan sujud ibadah. Kalau sujud ibadah syirik malaikat. Mana mungkin Allah suruh malaikat syirik sedangkan Allah melarang syirik. Kalimatnya sama, usjudu lillah tadi kan. Itu sujud ibadah. Yang ini usjudu li Adam. Tengok kalimatnya sama, bahasanya sama. Jadi kalau kita tak boleh bezakan ini, nanti dia ingat, macam mana ni Adam, Allah suruh malaikat supaya Adam ni tak syirik ke? Rupanya sebab manusia pun boleh banyak. Sujud di sini dan jangan dibayangkan semua malaikat kemudian meletakkan 7 anggota badannya di atas tanah di hadapan Adam. Bukan.
Ini sujud hormat, sujud menghargai, ya, memuliakan. Iblis tak nak. Kenapa iblis tak nak agaknya? Iblis merasa dirinya lebih mulia, lebih hebat daripada Adam. Itu alasan kan oleh iblis. Karena menurut iblis, dirinya dicipta daripada api, Adam daripada tanah, dan kata iblis, api itu lebih baik daripada tanah mah. Itu kata iblis, bukan Allah yang kata. Jadi kalau itu, apa yang kata iblis itu hanya perasan dalam bahasa. Jadi iblis perasan. Kan merasa baik walau dia tak baik, kan perasan namanya. Bagi malaikat tidak melihat, bahwa kalau dari segi itu kan sepatutnya malaikat lebih mulia karena ia tercipta daripada nur, Adam daripada tanah. Sepatutnya malaikat yang patut, kalau bolehlah, patut merasa lebih mulia. Tapi bagi malaikat, ini bukan siapa mulia, siapa baik, siapa dari apa. Bukan pasal aku daripada nur, daripada itu kemudian aku tak. Malaikat melihat siapa yang menyuruh aku sujud, bukan siapa yang aku disuruh untuk sujud kepadanya. Oh, yang suruh aku sujud hormat itu Allah. Ya sudah, ikut. Walaupun Adam makhluk yang paling muda waktu itu. Itulah kepatuhan malaikat tanpa syarat. Masya Allah. Jadi boleh sujud hormat? Boleh. Bila diumumkan tetamu masuk kemudian suruh berdiri, boleh? Boleh. Tapi kadang ada orang bingung. Saya pernah ditanya, ya mungkin itulah, ya bertanya tak salah kan. Tapi bila cara bertanya itu macam memaksakan jawapan, itu yang tak boleh. Saya cukup faham kadang orang bertanya ini sebenarnya ingin tahu atau ingin apa namanya, bukan challenge, apa dipanggil itu? Tahqiq. Apa tahqiq? Tahqiq lah. Bertanya bukan nak cari kebenaran, tapi bertanya nak cari pembenaran. Nak justification lah, supaya yang ditanya ini membenarkan apa yang dia dah. Jadi sebelum tanya dalam kocek sudah ada jawapan dia. Selagi yang ditanya ini tak punya jawapan seperti yang dimaukan, salah tak nak. Tanya sana tanya sampai jumpa mungkin ustaz yang ke-11 baru, oh ya betul, ini baru ustaz betul ni, sebab sama dengan pendapatku. Itu bahaya sekali cara belajar seperti itu. Jadi ada orang tanya, macam mana kadang kita masuk dalam dewan, kemudian diumumkan oleh MC supaya kita berdiri. Boleh kita berdiri? Sebab ustaz saya kata tak boleh. Sebab Nabi dahulu pun ketika masuk majlis, kan, sahabat nak berdiri, Nabi suruh duduk. Kenapa pula kita no? Yalah, itu kalau hadis yang dibaca baru satu. Coba dibaca hadis yang lain. Ketika Sa'ad bin Mu'adz, namanya Sa'ad bin Mu'adz, dilantik oleh Nabi menjadi panglima perang. Tapi bukan perang ghazwah, tapi hanya syariah. Nabi mengutus ke Sa'ad untuk pergi ke kaum Bani Quraizah. Nabi tidak ikut. Ketika Sa'ad bin Mu'adz datang ke majlis Nabi, karena dia nak dilantik oleh Nabi jadi ketua perang kan, apa Nabi kata pada jamaah sahabat yang dah ada? Qumu li sayyidikum. Bangun. Tuh, ketua kamu dah datang dah. Nabi suruh sahabat-sahabat yang di majlis itu untuk bangun berdiri menyambut sayyidikum. Sayyid maknanya apa? Ketua kan? Karena ia akan jadi ketua perang tu. Coba kalau kita baca hadis, macam mana ya? Nabi suruh sahabat untuk berdiri bagi menghormati ketua, kan, Sa'ad bin Mu'adz. Tapi tempoh hari ketika Nabi nak masuk majlis, sahabat nak berdiri, Nabi suruh, kan seakan-akan Nah inilah kalau kita membaca satu bingung. Akhirnya tak boleh, kita jangan berdiri. Kalau disuruh berdiri oleh MC, duduk je sebab Nabi duduk. Jadi akhirnya kita, ya mungkin yang satu kepala dengan duduk, jangan berdiri.
Nabi melarang itu karena ada hadis panjang zaman sekarang tu. Jadi Nabi kata la tadruni kama ataratin nasara Isa. Jangan kamu muliakan aku sebagaimana orang Nasrani memuliakan Isa. Nabi takut, Nabi larang bila sahabat Nabi berdiri ketika Nabi datang tu, nanti macam berdirinya, macam penghormatan yang akan oleh Nasrani pada baik. Orang-orang Nasrani pengikut Nabi Isa menghormati Nabi Isa tu sujud mana ni agaknya ni? Orang Nasrani pada zaman Nabi, sebab Nabi Isa sudah wafat. Ibadah kan? Mereka dianggap sebagai anak Tuhan. Dan Nabi tidak mau orang mukmin melihat Nabi ini sebagai lebih daripada makam Rasulullah. Sebab itu Nabi kata, jangan kamu muliakan aku, hormati aku macam orang Nasrani memuliakan. Itu yang Nabi tak nak. Sebab itu ketika ada ketua Panglima Perang baru dilantik, nama Sa'ad bin Mu'az, qumu li sayyidikum. Berdirilah. Berdiri ini adalah disuruh. Jadi kalau baca hadis kalau lengkap, insya-Allah tenang. Suruh berdirilah, jangan ustaz, tak boleh nanti syirik. Syirik kan Allah. Akhirnya tanya sana, macam mana boleh tahu? Sekali belum jumpa jawapan yang sama dengan yang dikocek, tak puas hati. Lah ini yang ya tidak salah lah karena ingin tahu kan. Tapi insya-Allah kalau kita terus belajar nanti akan tahu jawapannya ya, tahu jawabannya. Sebab biasanya yang bingung itu kalau bahasa kami dahulu masa belajar kata guru, ya kalau nanti kamu belajar tak habis nanti susah. Bila orang tu belajar tapi belajar tak habis, itu malah susah. Tak habis belajar atau belajar tak habis. Sebab banyak. Jadi sujudnya malaikat kepada Adam itu sujud takzim, ikram, tahiyat. Agak-agak dapat pahala atau tidak? Hah? Dapat pahala atau tidak? Sujud takrim, ikram, dapat pahala tidak? Sujud ibadah dapat pahala tidak? Okey, sujud takzim ada pahala tidak? Dapat, karena Allah suruh. Tapi kalau contohnya spesifik, habis malaikat dapat pahala ke? Ya tidaklah. Itu kan contoh. Gitulah. Sekarang contoh yang mudah, itu malaikat makhluk yang suci suruh sujud hormat kepada Adam, manusia biasa. Sekarang ada manusia yang sujud pada manusia. Quran cerita tu. Manusia sujud pada manusia, tapi sujudnya bukan sujud ibadah, sebenarnya sujud. Dan sujud sini sekali lagi saya ingatkan sekali, jangan kita bayangkan kita nampak orang, bukan. Sujud takrim tak semestinya seperti itu. Sujud yang meletakkan 7 anggota tubuh di atas tanah itu sujud solat, sujud rukun solat. Askar bila ada panglima datang kemudian macam ni, itulah sujud kan kita kan. Nak mananya menghor. Coba lihat firman Allah dalam surah Yusuf ayat yang ke-100. Yusuf ayat 100. Ayatnya panjang tapi saya baca yang bagian permulaan aja. Wa rafa'a bawaihi 'alal 'arsy wa kharru lahu sujada. Setelah lebih kurang yang masukkan 4 dekad. 4 dekad. Jadi berkurang 40 tahun lebih lah. Dekad dalam bahasa Melayu apa ya? Dikit bahasa Melayu apa? Dekat. Oh iya ke? Okey, kalau itu saya bahasakan bahasa saya. Setelah 4 dasawarsa.
Dasa itu 10, warsa itu tahun. Jadi mana selepas lebih kurang 40 tahun. Dasa warsa. Itu dekat. Yusuf berpisah dengan keluarganya. Betul kan? Karena Yusuf masa zaman kanak-kanak dibuang, atau niat abang-abangnya nak bunuh lah. Tapi Allah selamatkan. Ya, berlalu 1 tahun, 2 tahun, 10 tahun tak jumpa. Ceritanya sangat panjang lah. Akhirnya Allah dah tiba masa untuk Allah pertemukan. Lebih kurang 40 tahun lebih, barulah Yusuf oleh Allah dipertemukan dengan adik-beradiknya yang dahulu pernah menzaliminya, dan juga dengan ayahnya yang sudah lanjut usia. Selanjutnya mereka datang ke Mesir, dan itulah awal mula perpindahan Bani Israel ke Mesir. Bani Israel ini tanah darah dia, tanahnya bukan Mesir, tapi itulah perpindahan pertama. Yusuf panggil jemput semua adik-beradik dan orang tua tinggal Mesir. Nabi Yakub tu kan nama dia Israel, anak-anaknya namanya Bani Israel lah. Dan itu mulia di Mesir waktu itu. Baru akhirnya terhina, tah macam mana ceritanya, mereka hilang kuasa, yang menguasai akhirnya kaum Kupti, hinggalah turun-temurun lebih kurang 600 tahun diperhambakan oleh bangsa Kupti di bawah pemerintahan kuku besi namanya Fir'aun. Namanya Fir'aun kan, cukup lama, 600 tahun jadi hamba abdi, walhal asalnya dia orang bangsawan di Mesir. Kemudian akhirnya Allah utuskan Musa alaihissalam, juga berdarah Israel, untuk membebaskan Bani Israel. Jadi tugas Nabi Musa ada 2. Satu, menyampaikan risalah Allah sebagai Rasulullah. Yang kedua, tugas Nabi Musa yakni membebaskan atau memerdekakan Bani Israel dari penjajahan Fir'aun. Daripada Fir'aun. Jadi Nabi Musa ini bukan sekadar Rasulullah ya, bapa kemerdekaan Bani Israel. Itu Nabi Musa. Setelah kumpul dan semua datang berbondong-bondong meninggal kampung halaman Kan'an, nama negeri Nabi Yakub itu, dah tinggallah, dah tak akan baliklah karena susah, dilanda kebuluran negerinya. Wa rafa'a abawaihi, sesampai di Mesir, Yusuf waktu jadi ketua negara, wa rafa'a, dan telah mengangkat atau meletakkan di atas Yusuf abawaihi, kedua ibu bapanya. Maknanya bapa dan ibu tirinya, karena ibu Yusuf sudah meninggal ya. Walaupun hakanya ibu Yusuf itu yang ini yakni bukan orang lain, makcik juga. Karena Nabi Yakub ini memadukan adik-beradik. Memadukan adik-beradik, adik-beradik kandung itu masa itu hukumnya harus ya, kakaknya pun dikawini, adiknya pun sekali arung aja lah. Tapi memang akhirnya rugi lah, karena mertuanya seorang aja. Coba kalau kawin ya masa itu boleh. Masya Allah, ibu Nabi Yusuf pula meninggal ketika Yusuf dan Bunyamin masih kecil. Itulah. Sementara anak yang ibu kepada abang Yusuf yang lebih tua masih hidup. Jadi Nabi Yakub ini melihat anak kandungnya ini, lah Yusuf ini maknya dah meninggal, kecil lagi. Jadi kasih sayang Nabi Yakub ya sedikit lebihlah kepada Yusuf dan Bunyamin ini. Tapi disalahfahami, disalahartikan oleh anak-anaknya yang besar-besar. Nampaknya ayah ni dah pilih kasih ni, tak adil ni, tak aci ni. Asyik Yusuf. Asyik ucup aja dia. Kita ini dah macam bukan anak dia. Sikit-sikit ucup, dia kira ucup. Wah, ya patutlah ayah memberikan perhatian lebih kepada anaknya yang tak ada ibu. Apa namanya tu? Anak yang ditinggal mati ibu? Ya? Kalau ditinggal bapak namanya yatim. Kalau tinggal mak namanya bapak yatim.
Ini bukan belajar bahasa Melayu ya, belajar Al-Quran. Ini bukan belajar budaya Melayu, ini belajar Islam. Yang ditinggal mati bapa kan namanya yatim. Bapa meninggal. Tapi bila ibu meninggal namanya latim. Allahu Akbar. Oh, baru dengar ya. Ya, okey. Hari ini dalam sejarah. Latim. Pakai po. Kita belajar agama Islam bukan belajar bahasa Melayu. Bahkan Melayu lebih kreatif. Kalau mak bapak meninggal, yatim piatu. Wah. Apa mana piatu ya? Mungkin yatim mana? Yatim piatu. Yatim piatu. Latim. Jadi Yusuf waktu itu latim. Ayah ada. Kan? Dan bertanggungjawabkan ayahnya. Tapi lah mak tak ada, masih kecil. Abang-abangnya dengki, iri. Ringkas kata, mereka fikir kalau kita mau ayah memberikan kasih sayang pada kita, Yusuf mesti begitulah. Ini dah perjalanan sejarah Yusuf, Allah datang itu. Nah, setelah kumpul semula, Masya Allah, ini satu, luar biasa lah nih. Ya. Sangat-sangat luar biasa. Yusuf menghargai sungguh, hormat sungguh pada ibu bapanya. Walaupun ibunya waktu bukan ibu kandungnya ya. Bukan ibu kandung. Tapi kalau bukan ibu kandung, bukan orang lain. Makcik juga. Man. Ibu bapanya diletakkan, tengok, alal arsh. Arsh itu singgah sana di raja. Yang biasanya raja duduk di situ. Ya, ini dengan permaisuri. Tapi oleh Yusuf, oh tidak. Saya sebagai anak, sekarang ayahku, ibuku sudah ada. Dia tak duduk di atas tu. Tapak sana. Nih, Nabi Yakub dan istrinya nih. Ya. Di Mesir sangat-sangat dihormati oleh Yusuf. Orang-orang tua. Walhal masalah negeri dia itu ya apa ya, lari ke Mesir, dijemput oleh Yusuf Mesir karena negeri dia ya ini kebuluran apa namanya, kekurangan makanan ya. Tapi maaf ya, ini Nabi Yakub dan anak beranak bukan jadi pati ya, bukan, dijemput. Ini bukan pati, mana ada dipanggil calling visa adalah. Selepas Nabi Yakub apa namanya di atasnya sana dan ibu istrinya Yusuf pun di atas, adik-beradik Yusuf yang berpuluh tahun dahulu ingin menjahannamkan Yusuf duduk depan lah, berdepan. Apa yang mereka lakukan? Kharru lahu sujada. Apa tu? Kharru, mereka merendahkan diri. Makna asalnya sakotu, tersungkur. Makna harfiah tersungkur. Tapi maksudnya tidaklah berdiri tegak di hadapan orang tuanya, merendahkan diri. Lahu baginya, nya siapa ni? Nya. Nya Yusuf kan nya bapaknya? Hu. Nya ni nya Yusuf atau bapa Yusuf? Ibu bapa Yusuf. Dari mana tahu? Yalah, sebab kalau abawi lahuma. Itu perlunya bahasa Arab. Kalau untuk ibu bapa lahuma, dua orang kan? Karena ini nya itu seorang, jadi Yusuf lah. Apa yang melakukan oleh adik-beradik Yusuf yang besar-besar, yang dah tua, yang dah berkeluarga itu, sampai duduk itu? Sujada, dalam keadaan sujud. Saulai sekali, jangan kita bayangkan sujud di sini macam sujud dalam solat. Sujud di sini maknanya sujud ta'zim, sujud ikram, sujud tahiyat. Ada dalilnya. Jadi memuliakan makhluk yang dimuliakan oleh Allah itu dapat pahala atau tidak? Dapat.
Masjid itu rumah Allah, betul? Allah muliakan atau tidak? Allah muliakan kan masjid. Sebab itu sehingga Allah Subhanahu Wa Taala menyuruh kita bila kita datang ke masjid, Allah kata muliakanlah masjid itu. Yakni dengan melakukan solat apa namanya itu? Tahiyat. Tengok. Betul solatnya, sujudnya kita kepada Allah, tapi dalam konteks menghormati masjid. Betul? Ada toh solat tahiyatul dapur? Ada? Tak ada. Solat dapur bukan. Oh, ada solat tahiyatul dapur. Mana ada? Masjid. Bangunan yang diwakafkan, yang dihasilkan untuk beribadah kepada Allah. Bukan masjid atau tidak ditentukan oleh bentuknya. Oh, kalau besar masjid, kalau kecil surau umpamanya. Kalau ada menara masjid, kalau tak ada menara surau. Kalau ada kubah masjid, kalau flat aja itu dewan orang ramai umpamanya. Tak, masjid itu bangunan yang diwakafkan semata-mata untuk beribadah. Tak kira saiznya. Jamaah boleh bayangkan agak-agak masjid Quba yang diasas oleh Nabi dalam perjalanan Nabi hijrah ke Madinah. Sebelum sampai kepada Madinah namanya Yasrib, Nabi berhenti situ, kemudian membina masjid yang sekarang dikenal sebagai masjid. Macam mana agaknya rupa masjid Quba pertama yang diasas Nabi, agaknya rupa dia. Ia hanya ada kawasan, lalu dipacak sana tiang, tiangnya pun bukan pakai kayu apa tu? Wah, kayu yang daripada pedalaman Sarawak, kata ada. Bukan pakai genteng yang, bukan ada menara, hanya pelapah pokok tamar, pelapah, sangat sederhana, tapi itu dah masjid dan direkodkan dalam Al-Quran. Jadi tak mestinya baru di masjid kalau ada menara. Lah, macam mana pula? Itu dah seni bina dah. Itu seni bina. Mesti ada kubah, kalau tak ada kubah bukan, namanya dapur umpamanya. Jadi karena itu dah dinamakan masjid rumah Allah dan Allah muliakan, maka Allah suruh kita memuliakannya kerana dia. Jadi solat tahiyatul masjid itu memuliakan solat kerana memuliakan masjid kerana Allah. Bukan sujud pada masjid kan? Bukan, sujud tetap kepada Allah. Contohnya apa contohnya? Ada dalilnya dalam Al-Quran. Li'ilafi Quraisy ilafihim rihlatash syita'i falyabudu. Itulah. Falyabudu, maka hendaklah mereka menyembah. Betul kan? Falyabudu, maka adalah mereka menyembah siapa? Rabba hadzal bait. Tuhan yang empunya rumah ini. Bait apa maksudnya di situ? Bait Ka'bah. Mana? Tuhan yang empunya Ka'bah. Allah suruh kita menyembah Tuhan yang empunya Ka'bah, bukan menyembah Ka'bah. Yang disembah Tuhan yang empunya penguasa Ka'bah, yakni Allah lah. Tapi kita menghadapnya ke Ka'bah. Ka'bah rumah Allah. Allah suruh kita memuliakannya. Memuliakan Ka'bah itu dapat pahala. Tapi bukan sujud kepada Ka'bah, bukan menyembah Ka'bah, tapi menyembah Rabbu hadzal bait. Jelas sekali itu. Sebab itu walaupun kita solat depan Ka'bah pun, kita tetap disunatkan masa berdiri melihat tempat, memandang tempat sujud. Walaupun depan kau jangan terpegun dengan pintunya punya. Jangan. Walaupun depan Ka'bah, jangan tengok Ka'bahnya, tetap sunahnya tengok tempat sujud. Termasuklah katakanlah jamaah ada peluang sembahyang di dalam Ka'bah, tempat sujud tetap. Hanya kalau dalam Ka'bah Anda boleh sembahyang menghadap manapun, arah manapun. Ya, kecuali arah atas dan bawah. Itu aja lah. Sebab kalau solat menghadap atas mana sampai melentang. Kalau menghadap ke bawah, itu seronoknya solat di dalam Ka'bah. Menghadap manapun sila. Tapi kalau di luar ya hadap Ka'bah dan tetap tengok pandang
tempat sujudnya, bukan tengok Kaabahnya. Tetap tunduk. Karena yang kita sembah yang empunya Kaabah. Tapi solat tadi dalam konteks memuliakan. Ini dia. Jadi sujud dalam tahiyatul masjid itu jamaah sekalian ya. Solat tahiyatul masjid itu ada sujud ibadahnya ada. Karena kita lillahi ta'ala kan. Dan sujud takjimnya ada. Menghormati sujud takrim. Ada faham di situ? Ada faham ya? Jadi sujud itu macam tu. Kalau anak disuruh oleh Allah memuliakan orang tua, beragama. So itu bila kita memuliakan orang tua kita, sesuailah dengan nilai masyarakat yang berlaku di situ. Sama ada mungkin kita jalan sambil tunduk atau minta maaf kalau hari raya mungkin orang tua duduk di duduk di kerusi, anak di bawah sampai cium itu, boleh, tidak jadi masalah. Karena kita melihatnya itu asam itu orang macam-macam, orang macam Thailand aja syirik, mana boleh cium lutut lah. Masya Allah, mana boleh cium tangan orang tua itu macam apa? Mana ada ajaran Nabi? Ini susahnya. Habis macam mana kalau hari raya dengan orang tua tua? Hai raya, selamat raya ya, bye bye. Okay. Maaf ya, sorry ya, maaf ya. Macam itu kah? Ini betul-betul lah kalau agama ini terlalu cara main terlalu kasar lah, Allahu Akbar. Walau adab tu penting, sangat penting. Dan itulah adabnya. Tunduk orang tua kita sambil pegang tangan dia, kita cium tangan dia, mungkin sambil wah itulah ikram. Kalau memang begitulah adat setempat. Tapi janganlah sampai cium kaki macam di India. Itu apa ya lah. Saya begitu. Termasuklah sujud, katalah bila ada orang tua nak makan, kita layan, kita sediakan kursinya, kita makanannya, nah itu termasuk sujud lah. Namanya sujud ikram. Dapat pahala kerana kita memuliakan orang yang Allah muliakan. Gitulah. Jadi insya-Allah kalau itu difahami, Islam tu jadi tenang lah. Tidak sikit-sikit panas tu. Tengok syirik. Allahu Akbar. Jangan selalu dengarkan kalau ziarah makam Nabi ke apa kan, polis-polis Arab kan, ruh syirik gitu ya. Doa syirik, macam mana doa syirik? Nangis syirik kan pelik. Betul lah. Kalau polis Arab itu lawan aja, nanti pasti kalah. Lawan aja. Macam mana nangis boleh syirik tu? Macam tahulah yang kita menangis sebab apa kan? Bayangkan orang macam kita yang merasa kecil, merasa banyak dosa, kotor, tiba diizinkan oleh Allah tanpa halangan apa-apa melihat Kaabah. Kalau hati tak kalau mata tak tak tahulah. Sedangkan baru pertama kali tengok KLCC pun meraung-raung tangisnya. Pertama kali tengok KLCC menangis, tengok Kaabah. Jangan nangis, Kang, syirik. Ini pelajaran apa ke benda lah. Tolong dihalusi pembelajarannya ya. Itu aja, mudah-mudahan diberkati. Lebih kurang dimaafkan. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Amla syaitonir rajim wal as. Nal insana fi khus. Ladina amanu wassalihat. Tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.